y a trop tard, il pleure dans la nuit nos cœurs salissons. C'est qu'il faut des regrets pour payer un frisson. C'est qu'il faut des malheurs pour la moindre chanson. C'est qu'il faut des amours. Il n'y a pas d'amour. Gracias. Y gracias a Brassens por esta balada de soledad. Aquellos labios ausentes de todas aquellas bellas mujeres que pasaron y que no supimos retener. Le pasó. Une seconde à sa fenêtre et puis presque évanouie, mais dont la svelte silhouette est si gracieuse et fluette qu'on a des peurs et pas. Compagne de voyage dont les yeux charmants paysages ont parfois court le chemin on est seul peut-être à comprendre et qu'on laisse pourtant descendre et pleure la mort. Peut-être à celles qui sont déjà prises et qui vivent de heures grises près d'un être trop. D'un avenir de ses erreurs. Alors, au soir de lassitude, tout en peuplant sa solitude, des fantômes du souvenir. Absente de toutes ces belles passantes que l'on n'a pas su retenir.
moderna. Bueno, ella es Fanny Rubio, jienense de Linares, catedrática de literatura española en la Complutense, responsable varios años, de 2006 al 8, del Instituto Cervantes en Roma, gran poeta, y me consta que una persona comprometida con el progreso de este país en temas tan delicados como... tan delicados y sustanciales, creo yo, tan fundamentales como son la recuperación de la memoria histórica. En fin, todo un lujo para Andalucía. El poema habla del rey Al-Mutamid, el último rey poeta de la dinastía Abbasí de Sevilla, que allá por 1090 fue expulsado por aquellos a los que había llamado para combatir a los cristianos, los almorávides, almoravites. En fin, sus sueños y reflexiones la última noche antes de su destierro, que lo fue por aquellos a los que él había llamado para luchar contra los cristianos. Él se exilió, bueno, fue expulsado por los almorávides a Marrakech y habría de morir años después tras dejar un extenso legado poético. Es un personaje curioso, creo yo, digno de revisitar, al que el mismo Blas Infante dedicó una obra, pues aquella pérdida del reino al Andalus supuso también un retroceso en la tolerancia entre religiones y la cultura universal, y se ha relacionado a veces con el espíritu rico y abierto del pueblo andaluz, también perdido en ocasiones diversas a lo largo de su historia. El rey Al-Mutamid. Soñaba en su lecho el rey, soñaba de madrugada. Thank you.
De periódicos o diplomático también en muchos países y vivió azarosamente entre penurias y desgarros, dependiendo del gobernante de turno que le pagaba como diplomático o el periódico que le pagaba una crónica. En fin, fue alcohólico empedernido y amante fugaz, por cierto, con una también peculiar vida amorosa, de alguna manera recogida en este poema que Paco Ibáñez musicó en 1990 dentro de su disco Por una canción. Vamos a subirlo un poquito. Ahí vamos. Por cierto, podíais cantar también, no pasa nada. Hasta os presto el micro, si queréis. Juventud, divino tesoro, ya te vas para no volver. Cuando quiero llorar, no lloro, y a veces lloro sin querer. Juventud, divino tesoro, ya te vas para no volver. Juventud, divino tesoro, ya te vas para no. Estaba triste de esperar. La vida es dura, amarga y pesa. Ya no hay princesa que canta. Divino tesoro,
Salmo Liber, Pérez, en versión de Ovidio y Monllor, aunque hay otra versión algo más larga y completa de Louis Jacques, muy hermosa por cierto, que yo recomiendo. Esta canción, las dos siguientes que voy a cantar, tratan sobre el exilio después de la guerra, de aquella guerra española, del año 36 al 39. Y explica el sentimiento del autor al abandonar su tierra para marchar al exilio francés, del que no sabía si tendría posibilidad de retornar, como tantos miles de españoles hubieron de hacer tras la guerra civil. Y lo hacían para evitar la muerte o la represión por parte del bando fascista. Se mezclan en la canción, en este hermoso poema, versos desesperanzados por la marcha y aquellos otros de exaltación de su tierra patria, en su caso Cataluña, que nunca más verá completa, como dice, con su lengua y sus gentes, tal como el poeta hubiera querido. Corrandes del exili. Una nit y una plena, remuntarem la carena, lentamente sense de res. A Catalunya dic sí, el dia de ma partida, mitja vida com dormida, l'altra metja vingui amb mi, per no deixar-me sense vida.
Pepe, canción sobre el exilio que les voy a cantar esta noche. Es de Paco Ibáñez también. Y el poeta Rafael Alberti recuerda en el exilio, lamentándolo mucho, no haber atendido las muchas invitaciones que su amigo García Lorca le hizo para visitar Granada y su querida huerta de San Vicente. Rememora el asesinato del poeta por gente enemiga con frases muy contundentes, algunas de las cuales no se incluyeron por Paco Ibáñez en la versión cantada. Del mejor amigo por los arrayanes, sangre por el darro, por el genil sangre. Pero termina con un grito de esperanza. Esta canción fue escrita en el año 1954, cuando yo llevaba ya muchos años de exilio, publicada en su libro Baladas y Canciones del Paraná. El grito de esperanza final dice: entraré en Granada, y finalmente lo vería cumplido 20 años después a la muerte del dictador. Balada del que nunca fue a Granada. Para Pedro Ángel y Choni. Un aplauso, gracias. Era la hora. Qué lejos por mares, campos y montañas. Ya otros soles miran y mi cabeza cana. Nunca vi Granada. Nunca vi Granada. Mi cabeza cana, los años perdidos. Quiero hallar los viejos, borrados caminos. Nunca fui a Granada. Nunca fui a Granada. Dale un ramo verde de luz a mi mano. Largo. Nunca entré en Granada. Nunca entré en Granada. Que gente enemiga puebla sus adarves. Quien los claros secos, libres de sus ayeres. Hay sangre caída del mejor hermano, sangre por los mirtos y aguas de los patios, del mejor amigo por los arrayanes, sangre por el darro, por el genil sangre. Nunca vi Granada. Nunca vi Granada. Venid los que nunca fuisteis a Granada. Hay sangre caída, sangre que me llama. Si altas son las torres, el valor es alto. Venid por montañas, por mares y campos. Entraré en Granada. Entraré en Granada. Entraré en Granada. Este poema fue musicado en primer lugar por Chicho Sánchez Ferlosio y fue hecho famoso, sin embargo, por la versión y la voz mucho más ajustada de Amancio Prada, buen amigo de ambos.
y con el que colaboró en diferentes ocasiones. Apareció por primera vez en su disco del 84, De la mano del aire, donde Amancio Prada incluía también poemas de varios autores clásicos. Es una reflexión sobre la muerte, llena de bellísimas imágenes y evocaciones, que bueno, pues está bien y someto a su consideración. El mundo que yo no vi. Brillará en el papel que siembro la negra flor de la tinta, ay de mi vida. Será posible que vengan los amigos y que era día, era un hombre y te quiso mucho y mucho llorando digas. Es el mundo que no conozco, Atlántida sumergida, ay de mi vida. Allí las palmeras echan esmeraldas, allí las crías del delfín esmeraldas pacen. Allí no hay noche ni día cuando ordeñan a los rebaños. De púrpura el mar se agría, ay de mi vida. A mi vista, a ese mundo quisiera entrar antes que llegue la hora, ay, de mi vida. Ese bravo me ha llegado al alma. Bueno, vamos para allá. José Agustín Goytisolo es, bueno, podríamos, perdón por la manera de decirlo, una de las afortunadas colaboraciones de Paco Ibáñez. Igual que aquí Chicho, en la anterior canción, Chicho Sánchez Perlosio, Amancio Prada y Agustín García Calvo supusieron una conjunción de palabra y música y voz importante. Es como a veces parece que las estrellas se ponen de acuerdo para que las veamos mejor, ¿no? Nos hace más fácil comprender la poesía. También con Goytisolo y Paco Ibáñez sucedió lo mismo. Por eso lo llamo afortunada colaboración. Le dedicó un disco monográfico poco antes de su muerte en el año 99. Goytisolo
había nacido en Barcelona en el año 28 y en un bombardeo de la aviación italiana fascista sobre Barcelona durante la Guerra Civil murió su madre. Su madre se llamaba Julia Gay. Él no superó jamás esta muerte. E incluso intentó exorcizarla escribiendo un libro de poemas. Pero aquel hecho dramático que había afectado a todos, a él le afectó especialmente. El nombre de Julia no se volvió a mencionar en su casa. Hasta muchos años después, cuando él mismo tuvo una hija a la que puso ese nombre. Y que en este, uno de sus más célebres poemas, une voluntariamente en amor y deseo a ambas, a su madre y a su hija, aunque está dirigido, lógicamente, a su hija. Otros esperan que resistas, que les ayude tu alegría, tu canción entre sus canciones. Como anécdota os contaré que la hija Julia no soportaba este poema. Cada vez que oía aquello del aullido interminable, decía que no le parecía bien. Le pilló con 11, 12 años y no lo superó hasta mucho después. Oye, está muy corto. No puede. Ahora ya sí. Volver atrás. Sentirás acorralada, te sentirás perdida o sola, tal vez querrás...